VPP arta 27 asomar banghini lapen apenan aphan che-o tekangdetsi risomar along katdunjui. APHLC atum Sixth Schedule awareness ajaimek kepaman pon. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. Monika Engtipi arta 27 asomar banghini lapen apenan aphan che-o tekangdetsi risomar along katdunjui. Chokihola Police Station keparlo Nilip Block asai hem adunghet kedo Rongkhelan arong along inut asarpimar Monika Engtipi asomar banghini lapen apenan aphan che-o tekangsi risomar along katdunjui. Nilip so-arlo chingthur asong pen lapuson a-ot adur kaheno ajok ningduk chepaklangpon. Monika Engtipi kedamtang Bhomkuru arni pen hem pen barplot nonpu anta hem chevangvedet. Laso ajok osomar lapen apenan atum kachiri chonphrolo. Kiri kakhuruk bom apor ahut Monika Engtipi achor Lunse Ronghang abang Dolamara kahumri dam ahutsi achor Monika Engtipi aphan chethekdam longlo. Kethekdam long pen aning keduk pensi alangli inutvetsi hem chevang nanglo. Atheke achor Monika ke kaprek apinso aphansi penan kaprek kedodamlo pusi Lunse Ronghang pen pherangke angno nangthandun. Mohila neli ingjir atum aphan neli kachehang ke kalanglo, neli ning dukpik anlo, mane, neli ning oipiklo. Lasi neli hem asor tame Deobar arni pen damjuilo, konat tong dun ne, konat tong dam ne, lake neli chinidundedetlo. Lasi nahok le doji, nahok le damji pu tame, pini osomar aphan ke chinghon ra, pini than tekang nangji pulo ta osomar aphan lasi than tekang kedetlo, neliphan le than tekang kedetlo. Lasi nahok le do pu sitame bang ahem le do pu sitame ba methang sarpi sarbura ahem le do pu sitame hadak kedo peme, hak peme na, nangji. Ba bang apinso along le dun pu sitame hadak dak bang ahem tame dodun peme nangji, thakdun peme nangji. Lasi du aphan sitame hadak kedun adim sitame hala dak tame neli nephan nangkebi ason abang ke hala dak ke bidamdedet nangpo. Metheng nangchok ason ke hadak ke klemkledet nangpo. Dodun peme nangpo, mesen akam si klem nangpo. Tangte kedamtang ahut nanglilong do-untik ahut sitame nangli hem asor nanglitum aphan nangchebohong nangchingchek lapuson do ma? Ahoklo, chebohonglo, chingcheklo, neliphan nangtheng ke nangthenglo. Lapen ke, pinilo, kejun kedang kono keklem pu sitame ajat sitame pangkrevi asonsi dolo. Lasi neli kesudam abang ke nahok le do pu sitame dodun peme noi, lason neliphan nangvi asong ke nangvibebet noi. Tangte nangli labangso arloso aphan nangli nanglang pulo ma, mate nangnelo pu tong puji non ke? Ahoklo, neli ke kephu ta batai do-olo, lasi laso arloso inut abang ke nangnelo. Lapen ke dak kevang ta vang nangnelo, osomar amahang ta nangchelang nanglo, neliphan ta nangchelang nanglo. Alang aning kachirino pen, by chance vang pulo tangte nanglitum labangso arloso chaklang ma chakchelo tangte? Jonghe, by chance vang sitame aning chirino pen vang sitame neli kechakchelo ladak ke. Pero kedamtang lapuson aphoi aphoi lapu nangtum aphan nangkapatherak aphong do-olo pu ajat ma? Oh, non pen batai hini do lason. Choninglo lake. 2021 lo. Pining anke ningkan isi lo ho, pining, pining anke. Lapen hem rit kopi pini lapuson dak nanglilong dotik ahut kepanu lapuson do ma? Do. Pini Godrej ta thengrai rai lo. Lapen ke pini suki anta thenglo, pini anke. Lapen hem anta arpong anta chor kanglaplo. Monica Ingtipi ke non det le lapuson kacheplang kali. Bonta kedamtang ningkan 2021 ahut ta lam kephosi adon arap lapen KSA atum pen ingsai ponlo. Non pining ningkan 2022 pen ke batai hini lam kepho ajok neli ke puthot aphrang ason dothak rap thekthelo pusi pherangke angno ningje pon. Nilip so-arlo chingthur asong pen kedamtang lapuson alam ke along ingsaidunbomlo bonta aphi ong lam ke aphai nangbatbom lasi non kevangjilang ke ingtangkring pen ingsaiponji lapen lapuson alam ke pavedetji aphan ta solangdo arat aphan choningripon. So-arlo asong pen kedamtang lapuson alam ke along nanglitum bang ko-an lapen phong ko-an aphan nanglitum lapuson ingsaidunlonglo? Nelitum kedamtang ke nelitum la-an la-an pu nelitum ingsaidunlonglelang, sitame nelitum kedamtang kangsaidunlong lake bang kethom mate bang phli la-an dolo. Sitame non kevangjilang abang ke nelitum abang ke nelitum so-arlo asong pen kachepathikpon ke lalo. Kedamtang sitame alanglitum nelitum aphan nangchoningripo lapen apiso aphan ba apinan aphan diya chohangpo, non itiptip ke klemklelo pu pen apotsi nelitum ta kedamtang ke nelitum lasonsi jongsi klemklelo ahoklo tangte nelitum diya pondet titi. Sitame non iphrang kevangjilang abang ke nelitum abang ke kadiya pu ahormu ke avelo. Athe non lom sarmar lapen sarpimar lapen sarmar atum sitame okorjang aphan kephangno lapen sarmar atum sitame sarpimar aphan bang ahem arit kipridun lason nangdobomlo. Lapen ajoksi nelitum ke non ningpunglo, lapen nelitum ke non Nilip angkang jongsi lapuson penang an atum dobomlang pulo tangte nelitum abang ke langding pu abang ke nelitum klemklelo, lapen nelitum ke kangsai abang pasodakpo. Lapen penang an atum nelitum aphan anong nangkejo doje, latum ke mane kopilo ho, diyadet. Lapen ke latum ke inini chot pu nelitum aphan lapuson, lapen anong jotap Nilip aphan anong jotap aret pu lapuson atum nangkipu do. Sita nelitum aphan lapuson non kevangjilang lapuson nelitum aphan nangpudunri, athe Nilip arat aphan nelitum kachinghon duk, anong jume kedoji aphansi nelitum labangso akehingno ot pen non nelitum pahelo ponpo. Labangso arloso aphan nanglitum so-arlo chingthur asong pen nanglitum kopilo kipuponji kente? Labang ke nelitum kipudamji kangtung ke lahenlo, je alangli methang achor dokok, amethang aso amar, lapen amethang achor ahem arit chemathathe pin pen lapu-an kematha keparjang dam abang ke nelitum Nilip so-arlo asong pen ke chedondun thekthe lapen ning hanghe, lason a-ot kelangno keklem abangpi aphan ke. Lasi non malom ilitum Nilip arlong lapen ke-ongdung along lapuson arong tinong ta kacheplang do, athe arlosomar atum amethang penan apok aphan chitikang si akaprek kaprek along ekatdun penang do. Lasi lapuson non kevangjilang kacheplangbomji atum aphan ma kacheplangpedetji aphan nanglitum so-arlo asong pen kopipi asai dengponji nanglitum labangso aputhak aphan? Lalo nelitum ta athe isi pudamji pulo tangte rong asar aphan langplot lapen servan kep abang aphan langplot lapen rong emethang Karbi jutang aphan chelangplot pen Nilip arat along anong kepajunodak abang ke, labang ke nelitum ta dodunjoi thekthelo lapen nelitum ta kevangjilang arni abang ke majok aphan sitame lason a-ot langno keklangkledetji aphan abang ke nelitum ta kaiketa cheroktok pensi dodunpo. Karbi Anglong Chokihola pen Anilson Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. APHLC atum Sixth Schedule awareness ajaimek kepaman pon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola Higher Secondary pathu aklam along porphai 2 apor pen APHLC amei kepaman pon. Mei along kachetong arat aphan Sixth Schedule ajakong lapen inglong akhei atum cheroktok pensi donangji pu aseke mate cheroktok mate awareness alam chethan pon. Bangso amei along J.I. Kathar, Bikram Hanse, Kursing Timung, Rajen Timung, Samson Teron, Rita Kramsapi, Sarkari Rongphar, Rajesh Tisso lapen kaprek kaprek kethe kiding atum chetongdunsi mei along alir acham pidun. APHLC spokesperson aphan la welcome sa kitum kenep che kethak nangthan pon. Kenepji pu nelitum karjulong pen nang ajir dinglo la election det pen. Manghu thu meme, kehai ke BJP nelitum si kerem. Seta la nelitum keremdet atum a-leader atum aphan neliphan pen chenglok. neli lapen Bikram Hanse lapen Angtong Ingti, la netum aphan nangnepji lapen kenepchot kali, kopine akahenopik netum aphan nangvidetji pu alam ta arjulong. Lasi ha secret information kelongdun atum nelitum aphan kedo kedam chere tu pusi nangpu. Lamasi nangkethom aphan lapuson abang nang target longpo, la kopi athe pensi nangtum nang target longpo? Thang athe ta ave. Nelitum la ahok alam thanvaret apot, Sixth Schedule alam, law alam, ahok alam thanvaretlo. Anke ahok alam kipu ateng Sixth Schedule ke hala tribal kali atum ke dak longle, cherai longle, patta ta longle, sakori ta longle pu alam netum thanvaret apot rong aso atum aning ke kipung dokoklo. La apotsi hala keche atumsi jasemet Bongali Bihari atumsi hedi, lake ilitum police atum aphanta cherai thiplo lapen CEM, EM, MLA, minister atum aphanta alanglitum cherai thip asonlo, hala alanglitumsi aning kehang alingsi paningje toi apeklem toi lapusonsi non cheplangdetlo. Tangte la non nangtum hala ponsi dikha kehap dolo, tangte nangtum kevangji nang arni lapuson Sixth Schedule awareness exercise ko-an nangtum klempon di nang? Ron pulote lake bangle nangpaphere sita ili kekat kechokchelo ke di. Lake isi aron lake. Det kacherai pulote isi aron. Ron pen lake, lapen eron ta lata itum ahok alam than pen election alongsi itum ron kachedan titi. Election ke ron pinak ke, non ke. Aphrang ahut ron pulote hili kaman pen. Non ke vote kipi pensi ilitum chedan nangji. La democratic akan system, a government a system akam lo lake. Anke non ma ke itum democratic aronsi India ta dokok. Ilitum la ta patepek un-e. La apotsi ilitum chedan nangbomlo. Ahok alam government public atum aphan thanvaret ra alanglitum anta la netum kethan ahok alam nangpekroidun lapen election ahut BJP, Congress lapen akaprek National Party atum aphan perem lap. La ansi itum, ilitum dak tribal kedo-an atum, Karbi chot kali, Kuki ta lo, Rengma ta lo, lapen ke Dimasa ta lo, Khasi, Garo, Shyam, kadokave ta kerengji aphan ke non election itum chepehai nangji. Langlu atum anta lo, Tiwa atum anta lo. Alangli Karbi Anglong East West Dima Hasao aphan kam keme keklemji aphan alangli ning hangpiklo. Tebon sitame alangliphan ke akaprek akaprek ha metropolitan city, ha Guwahati tangho, ha Kamrup tangho, ha Bodoland tangho, lasonsi alangliphan transfer detlo. Alangli voreng avarsai retirement det pen alangli kadokave rat aphan than mum atok ano amanot ke rat atum ke Sixth Schedule ajakong chechinidetlo. Methang adim ke methang chedolong nangji. Right, justice, constitution ateng pen chehangbomlo, chehangbomlo. Tok ano rat atum amet pranglo. Aning chingpulo. J.I. Kathar sir si ahok keja abangphu pu. So arlo asong pen chenglok, pinsomar asong pen chenglok, rong asar, basapi, kadokave atum an sitame ahok keja abangphu ake ha J.I. Kathar sir along kedun pen ajok, lapen kachesong along, along klam along kejoin dun ke-ong pen ajok, non soluk sodak atomon akehai J.I. Kathar sir pen chenglok ladak songjapo atum aphan kenep kangtang kangnangji aphan non sodak pen birta lo. Lason thakthaksi election tangdet pen kopilo, sangmarli kopilo, rat det atum, pinsomar aphan chot kali, arlosomar atum aphan ta hatek nangbengpo pusi patumi Nipul Ahmed, second OC dak Diphu thana, alangli nelitum so-arlo asong atum atomi Angtong Ingti Kathar sir aphan kopi athesi jail kepon nangpo, handcuff kekok pon nangpo, lahai nelitum sitame chesongdun ahut pinso aphan det kali dei, arloso atum an aphan ta non jail nangkebenglo pu. Aron re pen ke nelitum phere nangne sangmarli. Phere nangne, phere nangne. So-arlo asong atum ta police aphan ta phere nangne. Phere nangne, phere nangne. Thik tame, reng tame, chesong thip nang. Chesong thip nang, chesong thip nang. J.I. Kathar sir ke jalong dodun thip nang. Dodun thip nang, dodun thip nang. Tangka le kethe kali, rat si kethe. Rat si kethe, rat si kethe. BJP sorkar pen che-o non. Che-o non, che-o non. Karbi longri longpat chinghon tha. Chinghon tha, chinghon tha. BJP asorkar atum keklem kedam kechokche ning chirui tha. Ning chirui tha, ning chirui tha. Telangana state ason charlidun tha. Charlidun tha, charlidun tha. Telangana state ason charlidun tha. Charlidun tha, charlidun tha. Tripura state ason charlidun tha. Charlidun tha, charlidun tha. So-arlo asong pangtang nang. Pangtang nang, pangtang nang. Youth wing pangtang nang. Pangtang nang, pangtang nang. Rong asar pangtang nang. Pangtang nang, pangtang nang. Asapi amei pangtang nang. Pangtang nang, pangtang nang. Karbi Anglong East West Dima Hasao cherai thip nang. Cherai thip nang, cherai thip nang. Lahenlo nelitum. Karbi Anglong Chokihola pen Anilson Rongphar report, Biswanath Karbi Live.